Buenos días, aquí estamos con otro diagnóstico más. Este vehículo es un 2012 Jeep Grand Cherokee y aquí nosotros estamos avanzados en el diagnóstico. Este vehículo está teniendo un problema de comunicaciones en el CAN C. Ya yo estoy un poco avanzado aquí en el diagnóstico. Les voy a explicar cómo funciona el sistema CAN de la marca Jeep. Como pueden ver, aquí ya yo tengo la batería del vehículo desconectada para hacer mis mediciones en la red CAN de High Speed, que es la que comunica computadoras de motor y las computadoras que son vitales para el funcionamiento. Aquí tengo en la computadora de motor el cable blanco con marrón y blanco con azul, son los cables de data. Ahorita mismo tengo aquí mi Power Pro. Como pueden ver, hay continuidad entre las dos líneas de data. Esto no puede estar pasando en este vehículo. Las líneas de data no pueden tener continuidad entre ellas. Las líneas de data de alta velocidad tienen un estándar de 120 ohmios. Cuando las mides tienen que tener un estándar de 120 ohmios. En algunos vehículos hay computadoras que separan estas líneas en 60 y 60 y la sumatoria de las dos daría los 120 ohmios. En este vehículo, esta caja que está aquí es la que se encarga de repartir las líneas de data. Entonces, como pueden ver, hay continuidad entre ellas. Como ya aquí ya yo estoy avanzado con el diagnóstico y ya di con el problema, si pueden ver aquí abajo tenemos la cablería del vehículo en cortocircuito. Vamos a separar un poco esto aquí. Vamos a separarlo un poco, a ver si se nos va el corte. Ok. Vamos a ponerlo multímetro. Ok, ahí se fue el corte. No está marcando los 120 ohmios, pero está marcando 60. Está detectando la terminación de la computadora. Ahí está detectando la terminación de la computadora. Como pueden ver, ya se fue el corto, no hay continuidad, no hay sonido de continuidad. Nosotros aquí vamos a proceder a corregir esta cablería y estaría listo este diagnóstico de esta Grand Cherokee que no enciende y que el cliente se quejó que cuando iba rodando le prendieron todas esas luces en el tablero, se le prendieron los limpiaparabrisas y generó un problema de electrónica. Señores, un código de línea CAN hay que diagnosticarlo muy bien. Hay unos pasos a seguir. Más adelante yo voy a hacer otro video explicándoles cómo diagnosticar un problema de CAN desde cero. Aquí porque ya yo estoy avanzado en el diagnóstico y estoy haciendo este trabajo ahorita en la calle y necesito resolver al momento y grabo la parte final del diagnóstico. Pero para llegar a esto hay un proceso. Ustedes tienen que ir descartando y tienen que ir analizando ciertas cosas. Yo les voy a aplicar esto en un próximo video. Espero que les guste. Suscríbanse y voy a estar dando más diagnósticos como este